Pega cyane uramwe utamukoze ahandi ntabwo bamucika. Pega cyane buragiye numbi. Ariko nanjye mfite story wa Mongo. Baba story mfite. Ndabona numva uko. Zari Martina na Matrice. Pega cyane bifite ubushyuhe. Uzi cyane Jennifer. Pega Jennifer we. Kugira ngo yatashye bakora umwuga w'uburaya. Ako kantu ni kabi. Ugomba ibintu byawe. Ndari injana nica. Ani Matrice. Injana nica. Ututiko. Ubwo mu gihe mbona habuze man. Nahagaruka mwisho nagazanyigisha. Wamujama witwe Rick. Umubebe yaramwandikiye mu buzima namwandikiye. Ngo ndagukunda man, ngo ndagukunda, ngo kugeza ngo mama ngo yongeye kubisugi. Yamwandikiye urupapuro se. Yari yamwandikiye urupapuro. Yaratora. Ahubwo se katurebe. Ufitera inkuru narakabitse. Ahubwo ni la story. Ziwigise kumbwira ngo abantu ngo amapedi. Yageze gute? Wari wanyibagije. Bege bipop. Man ngo basigara ngo basige batingana man. Bande. Reba. Ukundi yashaka. Reba kari. Chunga hepfo nanjye ncunge hano ruguru urambwira dore ko nigeze mubona muri refe urambwira umbabarire nurambirwe nkangeye Kendo bimeze bitari kumana. Kendo bimeze bite? Yo! Bite. Atu twabura intubu kimwe man. Yeah. Bari ukwiga mana baramba. Uzi story mfite. Bora wicara. Twumve. Tawe datawe. Twumve. Asemani gute mari gendibaza gute tuburana. Mani tuba mu kigo kimwe mani. Bro subize ko turi kwitegura examen semana batumye buri umwanya kabisa. None se examen semana ukumva abandi batari kurepeta mani mu gihe hari za activity wagiza kundeba. Kwa twitera story ariko dore story mfite wagiye. Ngize mfite wadasha. Kagira Ibintu biri kora muri iki kigo. Byageze gute? Gendibaza. Ntago numva ko uyu mwaka uzarangira mani. Uyu mwaka nta kuntu warangira. Ubwo se nimugoro ko nakubuze wagiye muhu. Bazango nagiye. Wagiye. Ari ndina cyakezi nyuma ya toilette. Utambwira ko wakoze bya bintu bya ncuncu. God have mercy upon us. Wakoze bya bintu bya ncuncu. Akira cyana kire kuza. Urabizi? Iwe datawe. Pega cyane uramwe utamukoze ahandi ntabwo bamucika. Pega cyane buragiye numbi. Ariko nanjye mfite story wa Mongo. Baba story mfite. Ndabona numva uko. Zari Martina na Matrice. Akora ndikuva muri iyi minsi. Ibintu bya ngo ari ukuntu ngo bajya bahuza bya data. Ibintu bya butu na tiku. Iyo muntu wose yiziguta mu kigo. Sinzana rwanjye. Man je mu kigo nyine maze iminsi nari nagiye hanze. Ariko mani nagarutse yakuze inyigaruka. Pega ibyana bifite ubushyuhe. Uzi cyane Jennifer. Pega Jennifer we. Kugira ngo yatashye bakora umwuga w'uburaya. Ako kantu ni kabi. No kukibona kigenda n'ubwiza disi. Ariko ni wamenya mani. Ako gifite buri. Namubigeze yiyahuri wanyu bari yagiye buri. Yewe data. Ariko ni wamenya impamvu buriya ni ibibazo byo mu muryango wabo mani. Buriya ngiye mba numiwe mani. Ni ibibazo buri muntu aba yifitiye bro. Ariko nari mufitiye story muhungu. Twebwe twagiye gutora ubusubira kwa animateri. Kwa animateri? Ura ni Matrice. Wumvaga ibintu byawe? Ndari injana nica. Ani Matrice. Injana nica. Ututiko. Ubwo mu gihe mbona habuze mani. Nahagaruka mwisho nagazanyigisha. Zanirebera ibinyashi numva n'ibintu nimo yaririmbaga. Uzi indirimbo aririmbaga kwa animateri. Simani. Subone cyayi. Kobwa cya Aria mani. Ndakizi kiriya. Ntago yoga. Kiranuka. Reka yewe data muyiwe. Nje muri class. Twese tubatumire. Ariko tunyuzeho nk'amajyama wenda turavuga ati wenda hari indi mpamvu wenda. Ukumbe nawe urabyumvishe. Yewe wa mukobwa. Yewe data we. Reka mbwira nuze we. Ariko urabizi. Ngenda kubwira ngo Satani kumva ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power, ibaha imbaraga. imbaraga. Kuganira numva barakuvuza. Sora kubaho. Kaho koko ita garase. Nagiye kumva numva karabuze. Ngo narose ngo wisi kari kumva. Aiwe. Shugwa. Ndavuga ngiyo nkuru. Ngomba kwikugeza. Akoze ku makuru mayi. Ndashaka icyo nyamaza mu kanya. Yewe kubisa makuru mashya. Ahubwo mani ejo bundi ari wamujama witwe Rick.
umubebe yaramwandikiye mu buzima namwandikiye ngo ndagukunda man ngo ndagukunda ngo kugeza ngo mama ngo yongeye kubisugi yamwandikiye urupapuro se yari yamwandikiye urupapuro yaratora ahubwo se katurebe rufitera inkuru narakabitse ngaka sha man uzi ibintu yamwandikiye umukobwa ngo wirute ubwo twari turi kwa gatanu ngo weekend nziza ngo nanjye ngo iyo ndahe nakubonye ngo umutima nguterera muri 0%. Noneho ngo narakubonye ngo bwa mbere wumvishe ngo ndagukunda begi maruzi ibintu ndi kubona anga nanjye ntabwo ndi kubisoma neza utambwira ntabwo abura wamutumva ngo never forget you wabura se uzunduriho yewe data we kandebe ngo ndagukunda cyane ngo ngukipusi kunda mate ngayumvira umukobwa ikigoryi kigeze mu wakangahe yifata kikandika no kudakurusha ngo ngukipusi kunda mata mate byarasaze mane shagine je narume bafite ubushyuhe mane ahubwo ni la story ziwigize kumbwira ngo abantu ngo amapedi wari wanyibagije bege bikobwa mane ngo basigara batingana mane bande ukundi yashaka reba Karine na Gihozo ngo bagera muri doro barararana nyine kuno bararana ngo harukuna abandi bakobwa bajya kumva amajwi ngo bakumva kwambikanya ngo byadanje nyine ngo ari abakobwa mane bigize abatinganya yewe tubonye basemuhungu b'abakobwa naga ari basemuhungu ahubwo ni basemuhanuka ni basemugabo noneho baje nganyumvira nawe ni semugore ni basemugore hubwo nganyumvira nawe turumiwe noneho jewe rikumva ari izindi story zo mu ishuri bari mu ishuri huzuye n'injatwaye mbeshuri mwishuri no ntabwo tubona abakobwa bafite irari muri classe man yewe dorirari ari agakobwa ari bita garasi uko kajya kakure haruguru gafite gatereka amaso none man dera maso man bega noneho rero ntabwo ureba umukobwa bita Esther man cya Esther kigirira numvise ngo nige ngo cyagiye ngo kureba ngo profe twigisha English ukiyamubwira ngo nagusura muri weekend hanyuma abantu abakobwa bagezaho kujya kwigira aba profe man irani utazi poding burya ariko ukumva je buri muri wese nzajya kubwira ariko reka uyibona burya abantu batereta abakobwa bavuye body ariko byabo ngabo mu mapedi ndabataranga ikigo cyose kirabimenya kigomba kubimenya ntagira kimenya amakuru mitazo kugureba bitavuga kandi kuriye natugutse kugata umbira amakuru yose gatinya kubwira ahubwo dore ubenda nibagiwe hata uce cyavuze ngo nene kuyokora kubabere ibintu bya ndaje mwereka ibintu bya kugikorera we utikure vutu umva bakoze ku makuru make